Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan, mari dage sikuti PJJ-nta i bas berngi wari si sendah enda. Guna mbenaken PJJ-nta i bas berngi enda, mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 59, siendeken ayat 1 saja. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap ikataken kami bujur Tuhan, erkiteken tetap igejapken kami lias ateNdu i bas kegeluhen kami sada wari si sendah enda. Tuhan, i bas berngi enda Tuhan, ate kami ngelakoken PJJ kami. Enda Kam si masu-masu PJJ kami enda Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci erdalan alu mehuli. Janah i bas PJJ kami enda Tuhan, ate kami megiken kataNdu. Enda Kamlah si ngerana Tuhan. Kam si nuriken kataNdu. Gelah kerina sura-suraNdu arah PJJ kami berngi enda tangkas iangka kami. Gelah tuhu-tuhu ngasup kami ngelakoken kegeluhen kami sentudu ras sura-suraNdu. Ngerana dage Kam Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap megiken kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, PJJ-nta i bas wari sendah enda ibuat i bas 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10. 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10 bagenda katana. Tapi kam, e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata si ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Dibata enggo ndilo kam ndarat i bas si gelap nari ku bas terangNa, si lanai kelanglangna ulina. Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi palas khotbahta wari si sendah enda, 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10, janah tema si seh man banta si jadi perenungen Janah si jadi tugasta e me kap bangsa pilihen Dibata. Bangsa pilihen Dibata. Kekelengen Tuhan, i bas PJJ enda ngingetken man banta, maka labo secara kebetulen maka genduari kita nggeluh i bas doni enda. Labo secara kebetulen maka kita nggeluh selaku kalak Kristen i bas doni enda. Tapi i bas Efesus 1 ayat 4 nina, "Ope langa pe ijadiken Dibata doni enda, kita enggo ipilihNa jadi sikerajangenNa." Kita enggo ipilihNa jadi sikerajangenNa sesuai ras temanta i bas berngi enda, bangsa pilihen Dibata, tapi bangsa i jenda lebih condong, lebih ke arah pribadi-pribadi anak-anak i tengah-tengah bangsa e, anak i tengah bangsa e, e me kita secara pribadi. Kekelengen Tuhan, i bas teks 1 Petrus 2 ayat 9 seh 10 enda, arah kitab 1 Petrus enda, tangkas ngingetken man banta, maka bangsa Israel e me bangsa pilihen Dibata. Bangsa pilihen Dibata ertina i je bangsa Israel e me puna Kristus, kerajangen Dibata, e maka kegeluhenna Dibata si ngaturkenca. Bage ka pe kita. Kita enda e me anak si enggo ipilih Dibata. Erkiteken pilihen Dibata, maka kita enda hadir i bas doni enda, enda me ertina kita sikerajangen Dibata, e maka kegeluhenta enda Dibata punana. E maka i bas ayat enda menekanken, i bas ayat 9 nina, tanggung jawabta selaku bangsa pilihen Dibata, tanggung jawabta selaku anak si enggo ipilih Dibata, kerajangen Dibata, e me menjadi ngelakoken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin, ngelakoken, meritaken, bersaksi i bas kegeluhenta si tep-tep wari kerna perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. I bas ayat 9 nina, Dibata enggo maba kita ndarat i bas si gelap nari ku bas terang Dibata. Ertina i jenda kekelengen Tuhan, ketika kita enggo ipilih Dibata menjadi sikerajangenNa, kita harus lanai nggeluh i bas gelap, tapi kita nggeluh i bas terang genduari. E maka olanai kita ndabuh ku bas gelap erkite-kiteken doni enda. Enda nuriken maka kita, anak-anak si enggo ipilih Dibata, la banci seri ras doni enda. Selaku anak-anak pilihen Dibata, harus encikep meteguh identitasta selaku anak pilihen Dibata. Harus nagang meteguh identitasta. Geluh selaku anak Dibata la menukah kekelengen Tuhan. Tapi selaku kita anak Dibata nggeluh rikutken sura-sura Dibata, harus kita ngasup mersan silang. Harus kita ngasup mersan silang. Pergumulen, masalah, perbeben i bas doni enda, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, harus kita ngasup ngalakenca erkiteken Dibata pe mersan silang, menderita, ngalami kiniseran erkiteken nelamatken kita, kekelengen Tuhan. E maka, kekelengen Tuhan, anak-anak pilihen Dibata, la banci seri ras doni enda nina, tapi tetap meteguh itagangna identitasna selaku anak Dibata, amin pe erkiteken identitas e, amin pe erkiteken kiniteken e, harus kita ngelewati kiniseran. Gambarenna, analogina bali ras kacang panjang, kekelengen Tuhan. Tentu kerina kita meteh kacang panjang ras meteh celana panjang. Adina kacang panjang, iiris pe ia, ipotong-potong pe ia, ipenggelken pe ia, itasakken pe ia, gelarna tetap kacang panjang. Ia tetap nagang identitasna, e me kacang panjang. Tapi adina celana panjang, ketika ia ipotong, identitasna hilang sebagai celana panjang, tapi enggo menjadi celana pendek. Kekelengen Tuhan, megati kita manusia, bali ras celana panjang enda. Ketika lit perbeben, ketika lit kiniseran, ketika lit pergumulen i bas kegeluhenta, identitasta selaku anak Dibata bene. Selaku anak pilihen Dibata bene, tanggung jawabta selaku anak Dibata lanai silakoken. Tapi i bas 1 Petrus enda ngataken man banta maka harus kita bali ras kacang panjang enda. Kai pe si terjadi, melala pe perbebenta, mberat pe kegeluhenta, tetaplah sitagang identitasta selaku anak pilihen Dibata. Tetaplah silakoken tanggung jawabta erbahan, bersaksi, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. Janah kekelengen Tuhan, i bas ayat 9 pe ikatakenna maka selaku anak pilihen Dibata, bangsa pilihen Dibata, e me ikataken imam-imam raja. Imam-imam raja i bas bahasa Yunani e me basileus, ertina bersifat natural. E maka kita selaku anak-anak pilihen Dibata harus bersifat natural. Ertina i jenda, adina bersifat natural nina, kai pe si terjadi, uga pe perlakun kalak nandangi kita, senang ntah la senang pe siakap nandangi temanta, nandangi keluarganta, nandangi kegeluhenta, temanta erdahin, lit pe perbeben, la jore pe tangkel-tangkelta, tapi kita tetap bagi biasa. Tetap icidahken maka identitasta selaku kalak Kristen, selaku anak pilihen Dibata, tetap sisuanken buah Roh i bas kegeluhenta. Lemah lembut, kebaiken, sabar, sukacita, kasih, damai sejahtera, tetap lit i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Labo bagi bedak ntah pe gincu si memoles kecantikan dari luar i bas diberu. Adina hanya bagi bedak gincu, ketika udan, kena las tentu luntur bedak e, luntur bedak e, kecantikenna hilang. Tapi iajak i jenda harus natural. Lit pe udan, lit pe las, tetap bage sicidahken uga kin layakna identitasta selaku anak-anak pilihen Dibata. Adina anak-anak pilihen Dibata, la bali ras doni enda nina, amin pe kita icikuraki kalak, amin pe la ibahan temanta senang ukurta, la bagi ukurta, amin pe enggo kita erbahan mehuli man bana, tapi responna la bagi ukurta erbahanca kitik ukurta. Janah bujur pe perbahanenta, amin pe la bujur ibahanna, la lit dendam i bas pusuhta, bersih pusuhta. Tetap kita tersenyum. Janah tetap sipegang uga kin sifat Dibata, uga kin pribadi Dibata. E me, bersih ukurna, sukacita, tahan godaan, pemaaf, tetap bersyukur, janah kita pe natural nina i jenda, la munafik, la bertopeng, la bermuka dua. Enda me kekelengen Tuhan. Janah i jenda tetap singet maka tanggung jawabta e me bersaksi, meritaken perbahanen-perbahanen Dibata man doni enda. Tuhu adina secara manusiawi syukuri kekelengen Tuhan, la munafik, la bertopeng, tetap sukacita, bersih ukurta nina, mesera kal nge, mesera kal kekelengen Tuhan, la bali ras doni enda. Banci rukur kita maka, oh, adi bage perlakun kami, adi bagi sikutken kal kerna kata enda, mungkin bas ukurta, iyo, banci kap kita idedeh kalak me. Banci kap kita irendahken kalak erkiteken kita tetap erbahan mehuli. Imanfaatken kalak kita ateta. Tapi e la man ukurenta kekelengen Tuhan. I bas Matius 6 ayat 33 nina, "Tapi si pentingna kal daramilah lebe kinirajan Dibata." Daramilah lebe kinirajan Dibata. I bas kinirajan e siamini maka i je dem kesenangen, i je dem kegeluhen si rasa lalap, kesenangen si rasa lalap lanai sinanami perbeben bagi doni enda. Em perayakenta kekelengen Tuhan. Enda banci sidat nina i bas Matius enda, adi kita tetap ndalanken si ngena ate Dibata. E maka kekelengen Tuhan, siingetlah maka i bas doni enda hanya singgah ngenca kita, hanya sementara. Tapi kegeluhen si rasa lalap, e me kerajaan sorga. Kerajaan Dibata, em perayakenta genduari kekelengen Tuhan. Tapi amin pe mesera, marilah ras-ras kita berjuang, ras-ras kita berusaha, segelah tetap kita ngelakoken tanggung jawabta selaku anak-anak pilihen Dibata, e me meritaken, bersaksi, erbahan ngelakoken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin i tengah-tengah doni enda i bas kegeluhenta. Marilah kekelengen Tuhan, selamat berjuang man banta selaku anak-anak pilihen Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami i bas PJJ kami enda, enda Tuhan, Kam si masu-masu kataNdu enda, Kam si petangkas kataNdu enda Tuhan, segelah tuhu-tuhu ngasup kami ngangkai, ngasup kami megiken, terlebih ngasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Kam si mereken gegeh Tuhan, Kam si mereken kengasupen man kami, segelah ngasup kami guna la bali ras doni enda, tapi tetap kami ngelakoken tanggung jawab kami selaku respon kami, anak-anak si enggo ipilihndu sebagai kepunakenNdu Tuhan, sebagai sikerajangenndu. E maka ajarindu kami Tuhan, segelah tetap kami ndalani kegeluhen kami sentudu ras sura-suraNdu, ngelakoken meritaken perbahanen-perbahanenNdu si mbelin i bas kegeluhen kami nandangi doni enda Tuhan. Aloken dage pertoton kami enda Tuhan, arah AnakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, genduari seh paksana kita mereken persembahen. Tupung kita mereken persembahen, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, siendeken ayat 1 saja. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin. I bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Kita ertoto, pertoton syafaat ras persembahenta, ertoto kita. O Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, igejapken kami maka tetap ipasu-pasuNdu PJJ kami enda. Amin pe PJJ kami enda Tuhan ilakoken kami i bas rumah kami masing-masing, enda tetap ilakoken kami alu sukacita Tuhan, la mbeneken semangat kami. Tapi enda iaminken kami, segelah enda lebih menjalin komunikasi kami ras keluarga, muji ras muliaken gelarNdu i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, i bas PJJ kami enda, enggo ipepulung kami persembahen kami, Tuhan. Enda Kamlah si masu-masu persembahen enda, segelah persembahen enda banci iaturken sentudu ras sura-suraNdu. E maka Kam tetap si masu-masu persembahen enda, Tuhan. Tuhan, si tading i bas kami pe, Kamlah tetap si masu-masusa, Kam si ngajari kami, Tuhan, segelah kerina pasu-pasuNdu tetap ngasup kami makekenca sentudu ras sura-suraNdu. Kerina pendahin kami pe, Tuhan, tetap ipasu-pasuNdu, tetap iara-araNdu, segelah banci erdalan alu mehuli, janah pendahin kami e banci ilakoken kami, idahiken kami alu sukacita, janah arah pendahin e pe, Tuhan, banci ipenuhi kami kerina kebutuhen kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu dage pendahin kami kerinana, Tuhan. Tuhan, ertoto kami nandangi anak-anakNdu, terkhusus sektor 7, Tuhan. Ertoto kami segelah Kam tetap si masu-masu kerina anakNdu enda. Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken kejuah-juahen, Kam si mereken kedamen i bas tengah-tengah jabuna sada persada. Segelah tetap malem atena, Tuhan, dingen tetap terpuji gelarNdu i tengah-tengah jabuna, Tuhan. Janah Kam tetap si ngingetken dingen si ngkuit pusuh peraten kekelengenNdu kerina, segelah banci ergiah-giah ukurna, tetap ia muat bagin i bas ngelakoken PJJ online kami enda i bas rumahna ras keluargana masing-masing i tengah-tengah jabuna, Tuhan. Janah ertoto kami Tuhan, segelah Kam tetap si masu-masu kerina PJJ Sektor 7 enda, terlebih nandangi pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial Tuhan. Kam tetap si campur tangan, Kam si mereken kesehaten, Kam si mereken semangat pelayanen, janah tetap ipasu-pasuNdu pendahinna. Tuhan, tetap Kam si erdahin nandangi kerina Sektor 7 enda. Anak-anakNdu si lit i bas perbeben Tuhan, Kam tetap si masu-masu. Kam si nemani, Kam si mereken gegeh, segelah amin pe paksana ia ngenanami kiniseran i bas kegeluhenna Tuhan, tapi tetap erpengendes ia man baNdu, tetap ia ngelakoken kegeluhenna sentudu ras sura-suraNdu, janah sabar ia nimai waktuNdu Tuhan, segelah kerina kiniseranna banci erkedungen alu sukacita tetap i bas teruh perkuah ateNdu saja. Si paksana sakit Tuhan, ertoto kami, segelah Kam tetap si mereken semangat gegeh man bana, segelah banci ia berjuang melawan sakit penakitna Tuhan, janah obat si nipake pe Tuhan tetap ipasu-pasuNdu, segelah arah obat e banci kerina ia sehat, dingen banci sehat kerina sakit penakit i bas daging kulana Tuhan. Tetap Kam campur tangan dingen bereken semangat nandangi kekelengen kami enda kerina. Janah kerina kami Tuhan, ilindungiNdu, dingen iteguhNdu kami, iajarindu kami, iberekenNdu gegeh segelah tetap kami ngasup ndalani kegeluhen kami, ngikuti protokol kesehatan, segelah ndauh kami i bas virus corona enda nari Tuhan. AlemiNdu kerina salah dosa si ibahan kami Tuhan, baik sengaja ntah pe la sengaja, segelah kami metunggung ikataken anakNdu, ras metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Aloken dage pertoton syafaat ras persembahen kami enda Tuhan, arah anakNdu Yesus Juru Selamat kami manusia, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen Tuhan, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 309, siendeken ayat 1 saja. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, kataNdu si man kelem. Gelah tangkas kata ras perbahanen, banmin kami tetap bas kebujuren, surgaNdu kap perayaken. Wari mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan man ajar-ajarNa, ninta dage alu ersada sora. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baNdu ku bas percoban, tapi olangilah kami bas irus si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Selamat PJJ man banta kerina. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. Kelengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap.